Krwar dan zot, krwar dan zot rev, tousala zis dan latet sa. Aret ekout seki dimoun dir. Si zot anvi fer enn zafer, dan zot latet sa, konvink zot mem premie ek ayla. Alor, mwa se Sébastien, 22 an. Mo sorti Poste de Flacq. Stil lamizik ki mo fer, se rap. Mo fer rap depi 3 an, depi premie konfinnman. E mo parkour, se pandan premie konfinnman, mo'nn dekouver mo talan e pou montre bann Morisien plis ki, ayla, ena rap dan Moris osi, pa zis aletranze, ki nou osi, nou koz bon koze, nou osi, nou ena mesaz pou fer pase. Repetision inn pas mari bien. Eric inn fini kal tou zafer, dir ki ena pou fer. Ek bann lot artis, nou antann nou mari bien depi komansman. Bann la met mwa mari, mari alez, pa les mwa dan mo kwin. Lavey, bann la dir mwa koumsa, si mo kapav poz enn bout rap dan son ki nou fer a sink la. Dikou, se aster la ki stres inn koumans monte pou mwa, parski mo kone mo ena pou ekrir sa, aprann sa par ker pou landime. Ek se la ki mo'nn koumans strese inpe, parski mo kone li inpe difisil pou mwa. Dabitid, pou mwa aprann enn text, li fer mo pran enn semenn pou mwa aprann li. Sa kout la, mo pou ekrir li zordi, landime ki mo pou al rap sa. Finalman, inn ariv sa zour la, inn ariv laba, mo'nn inpe strese. Inn bizin pran enn ti poz tou, kot ankor enn fwa, bann la inn remet mwa alez. Bann la koz koz ar mwa, dir mwa korek sa, pa gagn traka twa, to pou kapav fer li. Ek finalman, we, resi fer li. Enn gran mersi a Café Culture Maurice e a Online Acoustic Session ki pans mwa, ki invit mwa. E mersi a tou bann dimoun ki krwar dan mwa. Ayla, mersi tou dimoun.